Салам алейкум. Дауэ щыт, си къуэш? Дауэ щыт, хьэ? Сыкъэплъагъуххэ си гугъэтэкъым ущӏокӏри. Машинэм ситӏысхьэжынуат. Накӏуэ, хуэмурэ абыкӏэ дыкӏуэтэн. Дауэ фыщыт, хей? Уей, хъуну, хъуну упсэу. Уэлэхьи, сыт щӏауэ узэрызмылъагъурэ, уэлэхьи, сигукӏи си псэкӏи сыпщогуфӏыкӏмэ, си къуэшыжь, си къуэшыжь. Уэлэхьи, жылэрей, жылэр нэхъ жьы хъумэ, нэхъ щӏалэ ухъурэ уокӏуэ, си къуэшыжь. Упсэу, Дауэ фыщыт, хей, зэпсэуи? Хъуну, хъуну, хуэм цӏыкӏурэ. Фи адэ фи анэр дауэ щыт? Сабийхэр дауэ щыт? Уей, ари хъуну, хуэм цӏыкӏурэ, сатым дыхъурэ. Сыту Сат. Алыхьым нэхъыфӏыж ищӏи. Псэу, псэу. Абы еплъыт абы. Пиджакым ар щыгъыу, уэлэхьи, зыпхъуэжауэ. Прическэщӏэ. Прическэщӏэ уиӏэрэ пэти. Эй, сыт, уи машинэри слъэгъуа зы махуэ ублэжу. Уэ дыкъэплъагъуххэкъым. Уей, узымылъэгъуагъэнкӏэ хъунумэ, гъуэгум соплъри. Уэлэхьи, машинэ дэкӏи пхъуэжам, Алыхьым нэхъыфӏыжкӏи зуригъэхъуэкӏэ уи машинэ. Мерседес фӏыцӏэжькӏэ пщӏэкъэ? Псэу, псэу, псэу. Хъуэжын Алыхьым жиӏэмэ. Уей, эй, зы махуэ сигу къэзгъэкӏыжа пщӏэрэ, дыщысабияр, дыщысабияр. Махуэ къэс дызэхуэзэу, мо хьэблэм дыкъыдыхьэрэ дыджэгуу махуэ къэс, дакъикъэ къэс дызэ. Иджы мыхуэдэ дызэхуэзэфкъым, сыт щӏауэ узэрызмылъагъурэ сэ? Уей, арам. Уей, сэри. Цӏыхум я щхьэ кърахьэкӏ пщӏэн. Уей, сэри Москвакӏэ сыщыӏати, аращ дыщӏызэрымылъагъуфар куэд щӏауэ тӏэкӏу сылэжьэнщ, сэри сыкӏуати. Бэлыхьейуи зыхуэмыхъуа, уей, ауэ уэ пщӏэӏэ лэжьыгъэ тэмэм бгъуэтын хуейщ абыкӏэ ахъшэ тэмэм къэблэжьын щхьэкӏэ. Ара, и си къуэшыжь, уэлэхьи, зы лъэӏу пхузиӏэ тхъа, зыуи къыпщымыхъум щӏэ, ауэ ӏей дыдэу зы сом щитху сыхуейт нобэ. Зэрысщӏынур уэлэхьи иужькӏэ бжесӏэн, сэ ӏей дыдэу сыхуей абы. Арсен къыдэдауэ мыдэ. Уэлэхьи, фӏы дыдэу узолъагъу, ауэ. Уей, си фӏэщ мэхъу. Кхъа, апхуэдэу жыпӏэу сигу зумыгъэкӏ.